Empora TV, Empora TV. Mufaso we! Ndanzanira amazi chwakira kiranyishe we. Ubuzima kweli na hatari danje problem ikeputsa ready. Oh no! Rakoti. Urazi rero Baruka kwangara ni kwa hajya bamutose. Kujya ndamuzi. Ujya kumarundondera ngushe musheri wiwe ngo tujyamane nagurabizi kuba abantu bose batembere kuzaruka. Ukaruha umwanya mukaganira. Oya sinigeze ndaruha umwanya nagomvye ndabikucisha. Nubwo ntafise amahera, nubwo ntatunze. Igihe kimwe, umunsi umwe. Nujya yanakundamutsa. Azokwifuza ko mu kuboko kwawe bitagikunda. None wumva dukora iki? Abantu bose batunze kugurya agira ngo agiye kuryamana n'abagore bagaba bagaca baza baca mu samara kurazi ko rufise ubwoba rugaca rutibura amahera urugendo na telefone ya tuwa sami rusiga rutaho none twemere dufire mu bukene kandi ngeze riko ziriyerereza umva dukora iki rimwe kabiri gatatu uyu n'uyu ninde mukuga uyu tunatago wa ninde mukuga uyu okay ndabimenye nukunye urabona wewe yorakizanye mu kagani nonga hatari uri kibarakiza kikana kuyambira ya Jackie agitama cyane nawe kuyambira rero batahora kuyambira imetahora kuyambira we ufuye kumuha yambuka gusa uze bo mutorishije nijana kugira umunsi tugora umuntu no twiyajya gute utagiye uramuramuza agaca guhidojana ry'umuntu nanye nkaca ndondera iki ibiharage no soja n'izonani Ocho no kukiye urakomeye yajendi je yaneruteruye imbaraga sa nibihe ndabimuntu bahase ngo mwana mukaba kirimutse ejo nzomuhamagara ejo nzomuhamagara amanda muhamagaye ushobora kwa rusuha rya dufise ko ruratinye igisi narumvise n'urubando rukomeye harya nzoca ndarukereka ino mwoko ya mutoyi ndakumva jewe rero cyuko turaganira kubera nzorenda ati yemeye umugabo wanje kagiye sibuka uzinwenda gushira kubwira turonke ubuzima ndabushire hasi ati si hari rero naho uzongera nyine twinjiye muri chambre tukaza muri chambre oya tukicara hirya hanze hajya muri peme nationale nzobe yo utebuzo waburi nzochanzenda igisu inkoko ya mutoyi cyo kuva kuri sogokoro wawe uzazo mubaga ahubwo kugira ubage acazana byose acagwana sheke y'amahera nikavye guca rega jewe sogokoro wanje yakwanye muri nambara yamuca yamwezera ushatsi ahubwo rero asha gutevye guca mugabo rero tubikoreje nicarane jewe ndahari mugabo ntangora n'ubukene maisha y'ubukene mugabo rero reka je manze ninjire mu nzu wowe je mu gitondo ndazinduka rero ngiye gukubira ijambo gita nje kwishira ku nsu ndayikubire fresh kujya joza azoca umuntu rero atinya wa mbere kandi yavura kubwira jewe narishi nica ibihere imbaragasa inyondwi ibintu byinshi n'isazi zose gusa rero koresha umwanya nyine urabe ko munda agakarira tere ko nigira Yo jaya kashonje. Mfaso gusa rero. Ugira fastisha. Ndaje kwimana ntiteka nkaba mwiza. Tuzotera imbere bidatete. Ash. Ndabikora. Umutimba nkoze umuti niko nabaye no musike baranga gashina ndakwemera ko sako n'umugabo yagiye ujya n'umugabo so kuvuga ngo umugabo turashwana kajya nakagabo gashenzi
ndabona uramaze gutegura udutebe none gashaka narinda kwiteze oya jewe urumva bene izi ntebe sinkunda no kuzicara ko buryo abo buryo bagize nabi je nshira kuziga ntebe ziba ari ndende zigera hano gacibifuza akantu kigamira gucya mfasha nduzi ndabona ko imana wamaze kwambara iyi no bage yonyene iyi iva hasi mu bugiriki zacu ntwara rero je umuntu w'umubosi urumva wowe no ukangwe nibi kajya nagashenze kajya genda kubwije ukuri kajya n'umusi twahuye mu nzira championnat Chufeta pe. Isa nawe kwero wamba gashati kameze. Aka nakubwe je n'umona istire namba. Nkubu je nguzi ndwara nk'impuzu nayiko. Ngije ntubona ndabona ngo mpaguruka ndamba. Aburavye kuva kukirato gushika ngahe hejuru. Nambari urabona ishati y'umiliyoni n'imyose. Panaro miliyoni 6.5. Kirato urumva. Bene ibi birato ndabizi kwa Fizo. Nabakunda kubyambara. Wabo hashi. Umustar. None ashi. Wowe raba dukwanye dukora umuti kuko umwanya uri kurana. Yego. Dukora umuti kuko hajya tudawukoze hakiri kare. Ibintu birashobora kuyanga. Yego. Tugire kuri ba. Kuri gusa tugende. Mugabo urumva nawe yakafana ntavura. Akafanda wowe uratanga iby'amafanda. Wowe ngo tugende dukora umuti. Jewe ndakubwije ukuri ndakumeninda ino musi uranywa n'umugabo wawe kubujya kiza kumenya ko ari ngaha umugabo wanje zihari kajya naho kushika niko menya ko je mvuye ngaha none ko aho mbonye nawe waba uko no wabaye kamumu uno bwenge bwinshi bwaracanganye mbona akazi ngora ku Mvura TV ngora ku Mvura TV wandi si Mvura TV mumbonye urumva rero duce ngaha kugira kwa chambre ziri oya reka duca ducaho nta nakimwe reka dusinabonye umuryango mukuru ari ubu nta nakimwe sinoca jewe nyuma y'inzu je n'umuntu w'umubosi nje nyuma y'inzu nabona umukwe no bangotse oya nta inarosi yo niba yasohore urumva navuze babwire nta yindi sima nsubira kuvuga ngo basohore uranyumva none ntanze abana bari bariko barandondera urumva ni benshi baguma bandondera none maze gutanga imifuko 50 y'isima ugacuvuga ngo ujya dare ntiyaheze mugoma ndabongera yindi mifuko 50 ivyo ntibyokunda babwire nti uyu munsi nimba bashaka bahembwa demi-jour ahantu ndi nshobora kuza hiyo bana bo urumva reka tugende ikati baturage uyu mushenza chabipa agata abona babono ndabazi ari umusigara kunje kuna telefone gatoye narinda naciye kamena nikomeze anchitsi ngamunya shari yuzuye ibikombe ni uragashendurimbwa ubona kaya gahara wowe ubona bari kugahita mu bujya ubyatse mpega duhombye twagira tu reka shareka ndahatswe shareka mana mugabara ukagira ubwoba kora ku mutima wumva umenga ni rapide charger wenga ndikinyezi nacowe cyane ntumvuge nabi je n'umugabo wawe mugabo rero ukagahara ndamezango reka ndamuta rero nk'ubu wasanga natwaye inda ni wabyemere kuko wazanye umugabo wemera ngo twumva turya amahera ugize ubwoba nawe ari igihe gihari mwabikora kuzengo iki none ntiwari hajya wewe ko nakubwiye niwambwiye ngo ndamutsa mama we nari tumenyewe ubu ni tope majo ati wajaga nabwiza ni zana amahera yaguhaye zana amahera yaguhaye rero agi utamufasha uryakira ukimufatira harya 11 nta zana babangaje wari kibuju n'uyu n'umugabo iki bono kanyo gato wewe mushenzi guhera ubu ushokera mu nzu yiwanje je sinemera kuzuragira ibintu bitemewe mu rugo rwanje kanyo gato mushenzi wowe